Hey, you ladies and gentlemen, this is Eshe Sanga here, the sexiest man in Strand in South Africa. Chocolate, vanilla, sexy more than a boyfriend and your girlfriend on top of you. As you know, I'm not alone. I'm always with the guest and the co-host on my left side. We are back again on another episode of Eshe Sanga and Friends podcast, episode 11. So I'm not going to introduce my guest and my co-host. First, let's start on our co-host. Okay, guys, my name is Esihle and I'm a co-host of today. Why are you komisha? Okay, Yeah, guys, I'm the guest, guys. Taeno knows as Anita Ngam. Yeah. Okay, thank you for we appreciate having you. Thank you. You can feel welcome as you ask questions and but everything, man. So how's it? And the trend me that was kunjani ku. I know the cream, the sexy kamnandi, the chocolate. Now grand is it? Yeah, grand one. How This good? cream is no, Okay. not today. Finally. So without wasting anything, can you please like tell us more about you? Okay. Ukal, sekala about ke wena meta personality. Yeah. Yeah. The talkative kakhulu xa ngibaqalile ke abantu yabona. Yeah. Yeah. Ethanda ke no bendi khika xa ndithetha because andiziqhelanga eziwizi uba camera kanje yabo podcast yabo wena mita andizifihli into ezinje about him namos. Yeah. So ke ngoku enye into ndi-content creator yabo ndithanda i-content. Yeah. So like nothing much about him man. Okay, so how are you afraid of the camera but a content creator? Sikhona indlela zoba camera kaloku camera yeba ndi-create i-content yam eqala ndiba alone yabo spaces am. So now like ndiphakathi kwabantu nabantu ndingabaqhelanga yabo. So ke ngoku like some khona la ulavalo libakhona wena mita yabo. Ngxaki wami azange afraid of him. Nah. When one phambi kwabantu the camera is more like it is my, let me say, my brain, because you can't live without your brain. Yabo. So tell us ba Taeno ngubani kanye kaphi, because uqambe from waya kipho ubani Taeno suka phi Taeno. Okay, Taeno Anita mita igama like real name. Okay. Yabo from Emfuleni. Yeah, uzalelwe from eMatatiela. Yeah, okay, umkhaya noko nje. Yeah, uzalelwe from Matatiela, epholile ke Matatiela. Yeah, mita. So eligama lika Taeno like lavela njani sesithi Anita. Taeno Anita yabo. Igama lethi Eno yabona mita ndandithonywe ino olidi wami. Okay. Andingakwazi ukupronounce kakhe ngathi Eno. So nathi ndazithiya lona legama. Ba okay yandi ngu Eno. Oh, yavakala. Taeno ino so nathi kholo ino. So you are done with school mas? Yeah, mita. It was Gqibeni 2023. 23. Okay, so what made you ukuba ube content creator and be like, nah, today I'm gonna wake up then make content? Actually wena mita azange azixelele bandawuze ndibe content creator. Into endiyifumana ngoku le. Yabona nami sendizibona ba okay yandi na ipower ba okay yandi ngayenza le way. So content yakho ingando like, okay, what type of content do you do? Okay, about mna imedia makuqala. Okwesibini I'm doing vlogs but vlogs ezincane. Then okwesithathu like eziwizi kanje podcast. Yeah, because my podcast yokuqala yesibini le. Yeah. Okay, so when did you start doing like a content? Like ube like more Okay, started from 2024. Yeah. Namita, yeah, 2024.
lapho ngiqala khona ukutrenda like istrenda like ngento engabhadlanga like spili like yabona basosulwanga yabona ba yazi comments ke bayo esipiliseni ngathi kusepapa shop usenza ntoni kulo video utrende ngesipili bendifote nemedium namita le yeah mita then abantu bakutheka isipili uyibona kule iqale njani crazy wona uyibona iqale njani le mita like bendingayifuni yabo ndiziposteli ways nemedium yabo so like abantu basike ngibethatha bayishare like bayenza as yabo so kwekaslam like yayiwe ngunda qombo ke yazi intoni ngisoseni banika lento bayifunayo. Okay, so yiyo lo nto yakwenza ubukhe now ube content creator because abantu aphosa ingiwe necherry yakho nabambi like isipeli awuhlanjwanga guys so aqomba okay sintithena le okay so la ndiqhubeka because seseniqalela uthela so which means senindike attention so abe ngiqhubeke nayo isipeli wakwatha hlamba ke ngo azanti nsosole no isipeli yabo because ngavele ndaqonda okay yazi intoni lewe bathanda lento mos baba lento bayikhalazelayo and ngiphinde futhi naphinde nabahlali bepost futhi ngesipili esi1 bathetha still zange bathethe ke ngoku yabona sebencoma ke ngoku bayo I loved isikhaphuli kwathini kwacha kwacima kwavutha yabona mita ke naqomba ke nami ndabona ke ngopha okay aba bantu man isuka bebenje mos naphinda futhi naqhubekeka ke ngoku so content yakho is all about you ne girlfriend yakho only yeah because of why namita azange ndizixelele ba sabe ikho content creator ethile ngizokwenza into ethile yabo so ndingatsho ba yayi sendim nemedium akho so xa uposta imedi yakho abinalanto ba yo le week xa inophela apha ke ngoku abantu beyazi ba okay siyajola la lo mntana like zonke zowe like because the moment like uposta mhlawumbe uposta icherry yakho phakathi mabingi yabo for sure bakhona abajali kanje yabo leya sayitshela nyani leya so awubina namba ingenzeka inhlukene then la kube kulo chroma nje unayo and ndiyacinga lo yona mitane but ke ngoku mna like denza ba like imithi basohlukene andingalanto ba ndandimposta okanye kwakuthini xhomekeka nesituation esihlukene ngayo bayithini into yabo bayiqonda ngayo kodwa man bengandiva okanye nguye odikiwe iba like mina bentana benzela iway yabo so like anzubi ndizidelete ezawe ba uthi ndizidelete ndizidelete but mina ngokwami anzuzidelete ezawe because it passed knows yeah so if like in post maybe hundreds of videos then what is it delete then uzadita zonke ezawe you'll go through yonke la yeah like inza through yonke lonto noba bezi 300 or 400 videos bese ndizipostile sawuzama bandlela zonke bandelete I think the right modeling a poster party image or name I declare imagine post umuntu ba sohlukene hayi eshisanga sohlukene no delete nezakho ufuna uqhubeka nomuntu wami so I must go through yonke timeline nami and delete everything you are that just say yeah so ngithi mlomini yakwazi nonto esimuzayitala like udelete yonke le account the whole account uphinde ucreate enye account siqale from the scratch. I'm good. I declare. I just can't. I declare. I know. Nothing wrong. So so if like since like a content creator, we all know how post tag social medias. There's always abantu abafana no stay so ayana. Yeah boy. I was living like a baby theater. Big land about. I like all the bad comments and you want like energy like. Why heli chanjani yonke land ngaki most yabo ke ngoku kuzi bad comments enamita ndizixelele into eyi-1 la mntu uthatha ixesha loba ayoshare la picture aphinda ayipost so which is kuye mna like sendi already yabo like se unipha amandla kwayena man nguye unipha amandla la mntu uyishirayo la nto yabo mita lo uthethe bad comment ngulona undenza ba mandiyenze more just uthekisa yena ba umziko lo lena uzayenza lena yeah willing ba ndiyafuna uyenza lena ngizoyenza why it's much better
So your first video be about image yakho. So waya kuyo and be like, baby, I have this idea, man. I want to post us on social medias. Okanye wathi wavele nje nenze video like as a couple then just okay now let me just post it. Okanye waqala kuye. Okay wena mata. Sasoyithumo ndambonisa le bayikha ujonge fonini uthindi uyabo. Then go as usual most couples ba ukhona nefone right fotayo izakwenza ezo pictures ezo videos. So ngokweza iOut iyambuza most girlfriend ba okay ndingayiposta nawo ivideo ethile okanye into ekanje. Yabo then ke ukuya kuye bayo kanye ewe bawuthi ewe then you can post it. Obviously andaqala kuye mitha. Okay, so how did you Ndivula the story. So ingwele media uladibana njani? Yaqala njani okay now we are couples. Wamplate njani? Yonke lo pick up lines, raise and to mini ne chomi yakhe yabo. Like sasingathumana ngibase chomeni nawe close. Then go uThomi ndavaya mna ndaya kwibhengi yabo bebhenga yabo. Ndiwandi out. Ndimndodwa ndi out. Babengabe beyi5 ngaye umeto wam bezithomi beyi4 bebhengela kometo wam. Okay. Yabo. Anyani fike nyandi ibhenga kube mnandi xa kufike ixesha bakhe manje goduke. Yabo xa okay ndiboleka isilamba pha kuwe imithi lo walapha kulumzi. Yabo waniboleke njani isilamba ndivayo. Yabo then go caba kushanga isilamba sakhe abuza apha kuThomi yakhe ba ndikubani kuFacebook. Yabo then asaphila sancokola nathi sazithomi ke ngoku. Yabo yaqetha nje 2 months after sezithomi. Hayi ke abe singena kuye ngoku bendimxelela amani wena ola hleziyo yami lapha kuwe embokothweni ntombi. Yabo ndicela uyikhangela. Ngabe ndingena nyanda bendifumana nyanda hayi bendiyiwina. Sika nje. Ntombi inhliziyo abela kwepokothweni. Oh ayasebenza le Ladiyezoko. Sendezoko haya you wajoka. Yo inhliziyo abela kwepokothweni ntombi. Ntombi nakuthanda. Inhliziyo abela kwepokothweni. Yeah, xolo ucela usearch. Why? Search. Inhliziyo yami I think like it's in a pocket. Izoyithatha. Zava lo. Zava adibe liqala. Brown nervous. Yeah, little bit. Yeah, ndakubona ntombi ase raise your hand what do you want? Akunindi siphakamisele nje isandla. Uthini? Ndiye ndinombuzo. Cela uthi yabo since i-content ka-Ta yabo iqale based on him posting pictures of him and his girlfriend yabo. So olohlobo relationship yabo yeah public yani. Yeah. So doesn't he sometimes feel like indaba zakhe zi out there, like doesn't he feel exposed at times? No. Andizifili kanjalo because social media boom like it's like mna Thina ndingayicacisa kanje lento like kum social media it's not like bathatha serious ababantu noba like umuntu like iyayazi ba like lento yenzekile kumnyana yabo like aposte like ngaloo nto yenzekileyo kum yabo like anzuyithatha like ndiyifake as kum ile like reality yami yabo ndizayithatha ndiqinibe okay yeah it's fine akungxaki. Ufila njani ke like xa utrend leyo? Ngifila ntswimbi. Fila dope kakhulu noba ningathanda ngantoni shuni fila dope kakhulu. Yeah. Okay, so inguwe like nento nena ndaqala more kiwe yakho nomuntu wakho. Umuntu so umuntu wakho okay wampi nojola. So ke ngoku since like you see now people know you take pictures with fans, mostly ladies, I would say. So, but it's fine. So I feel like if like sometimes utata pictures, and you feel like okay now it's more like I'm kind of disrespecting because by the time when you take pictures of Mandomazan, like
ba close and it's like you are hugging like zonke zawufila kancane nah man mhlawumbe mawazithanda lena ya kuyenzeka wena mitalo nje ba ube nala feeling ba okay awumate wami okay but ke ngoku ngiyakwazi umcacisela ba okay ya ibintu kubikanje udibene nakanje nababantu then ngoku bacela ba okay babafute pictures then ngoku ikhona mose umzekelo leyo uthetha ngayo ba like close ke ngoku uyazibonisa we ya then ngoku ikhona la uba close uba okay kulomiti lula ulimfota naye ba kodwa lomfana ndimncwasile kodwa then kube khona ba la bob close ba okay lo mfana lo ifan like ndifan yakhe like i role model yami lo mfana yayibona wena Mika so ku like sawumbona nami ba okay awusimani kwephi ingqondo man like khawufote kahle benendlela yefota yabo ya Mika nami ngizamlungisa ngokwami. So how many exes do you have? Exes Yeah. Cool. Ndingayithenga furniture yendlu. Bro, you have so many exes that you can the furniture and bro when now you have excess needs that you can buy a furniture. Yeah, even the car ngayithenga. How many exes do you have exactly? Sibale oba. Sithi 14 15. Yo. 14. Akafika like 5. Bro, I have 2 exes. Yeah, I have 2. Wonke kungacinga bani last ngenda last kuzo zonke. Ayiqithi into ngangona and last and I have 2 exes. Actually no clever the last I have 2. I have 2 exes only brothers. I have only 2 exes. And then bacinga noma bacinga. And then aba blocker. Bona babhadla. Asibhadla ngeex brothers. I don't wanna lie. Well, asibhadla. Because Asibhadla. Nah, bra. Asinethanga. Do you know enye into mna what you don't know about me? Umuntu ochitayo ndimboneke kanixeleli uyachita. I'm telling you serious bra. If you are cheating ndakubona. Kasoziyazi. That's why sometimes if like I date if you are cheater, ndakubona uyachita. Then at least uba like that much you. Cela xa kulonto okay sure. Ukhona nje amantombazana nezikills. Bra. Ndambona umuntu ochita yabonakala dude. How? If awuyazi it doesn't matter. But umuntu ochita uyambona. Xolo ngobethe emlonyeni. Yabo mina tani mazi umuntu ochitayo mina. Cela uniphi tips ke ngi advise. There's so many ways brother bomuntu ochitayo bra. Zininzi bra. Ayo kunoma like nyanyalala kuze umuntu ochitayo uyambona. And enye into emoshayo kukuba umuntu xa echita umbuzo ba uyachita. Uyabo funeka uyishow ngestory sakho. Yabo. If mhlawumbe umuntu akenza into ethile umna ubuza ba why? Into ka why? Cut. Into ka why? Cut. Uyishow qha istory sakho. Lekulabo zabona khona akana choice then uzothetha with. Ninzi brama there's so many ways. I can't even ezinizana ozicapha zininzi umuntu ochitayo. So ngoku une ex is 14 exes. So as uzibala as ingabantu owalala nabo kanye umuntu wajola nayo kanye Lo day ex akekho sozuthi ex akho umuntu kusangawalala naye. why though Yeah man. why umuntu ongazangalala naye angaziba ex yakho Why? Sakuthini na? Kaloku imjolo ma sex yawo ikhiwe. Bekhe wakhona umuntu bekhe watsho. Ebo mita. Yeah. so if you were ntombazana nijole for a year then sale nalala so you won't consider Mbalo lo. but it's been 1 year why was umbala Mbalo wento esithele ixesha. so ngokuba ujola naye ungenza so which means ububhizi eqaleni Obvious. yabo lewe ngicela onye umntana esithi hayi umuntu wami uyandithanda mina
khwazange ndampha ntoni Oh. uhlale nam ntoni Yaqoqa, for bhanqa 1 year kakhulu. yonke. I was like nah, not umjida uyatya phandle. Hayi kwawuboni wena. Ask nontombi. Kwezi ex zakho zi-14 yabo. Zonke like uyalasta nabo like bonke iminyaka nihlale iqine into yeni beshoqolona. Yeah. But bakhona ke ngoku aba besilasta yabona ba like elapha nje phansi kwekhwapha yabo. Yeah. Sneaky link Yeah, khona la nto on yoba and off. khona la nto yoba sithi siyayicima le 3 years ngoku. Leya i1 year ne5 months yakhuphuka ke. Yabo. Oh. Leya i1 year yabo kushiyeke 2 months ba masigqibe unyaka enye njalo nayo ngapha. So it's more like njengoba kuvuthwa le relationship yami ye6 months khona ye3 months eboyilayo Okay, then yabona. le 2 weeks yeza 2 days 2 days yona like yabona ba isa still taking stage. okay yabona leya yona i5 years ubikudala emxelela hayi ngoku umuntu makakhulu ngosibe mature kula xesha yayazi ba ufuna uveza lona ba okay iza ngoku izongena egaming kibela nawo siyami. Is it players man? I don't want to lie. Only men's does the players. Nah, ngifaki la. Ngixelela Nah, ngikhuphe mina. I'm not a player. cool. Uyikhatha njani like icherry oyithandayo? Cherry tender ikhatha njani? Wo. Thobama. Simple. Cela ungiphendulele mano bra. Anena uthanda ifamily yakho yonke. Ifamily yakho ithanda yonke. Ngikhatha njani Ngikhatha njani baba wakho ethatha. Iwani ibuzayo nontombi. Simple khathi. Braz, I will never be a But player. umuntu omthanda. So Braz, But yabonakala Because- manje uqeda umuntu omthandayo. Khona like Iyabonakala. yabonakala lapha ebusweni. Ngikho sure le nto ayithethayo. yabona ini amantombazane ba-branded izinto ezininzi. No. Ndingaza kuwe, then we can date, then ndijole nomnye, then as long wena nditreata kahle kumnandi yonke into i-brand, you never see uba ndiyatshita. Then especially if maybe lo ndijola naye mhlawumbi uyayazi uba okay I'm dating, then ndijola nawe then ayayazi because ndinamantombazana like backstepana nodwa yabo yiloo nqa eyazi uba ndijola nawe loo ma ndikuphatha grand ngento ifunayo ndiyakwenzela but at the same time ndibhizi nalo uyazi uba ndijola nawe so wena awuzondelazaa nto and naye akazutsho uba okay wathi xa isiza like uzocommunicate uba okay ukhona umntu wakho na ndithi uba khe akekho then azi yabo Ndakondifihla kade kuphela. Yeah, yonke into iyavela. ikhona bright Yeah. if iyavela ichoice yami andiyiveze kuba ndidikile uba okay I'm tired now iyavela no ivezwa nguye. Uba uthanda But- izawuvela. ingavela after 3 years kodwa As long oko ivelile. zisibhanqa for 3 years yonke As long ivelile kodwa. but oko zisibhanqa 3 years just imagine how you going to feel ba damn it's been 3 years nje ngoko baqala sine 2 months ijola so like yabo lalo ba like nah so bra because I believe ba most yabantu apha kule room baqala ukwazi ngento enye phofu mina aqala ukwazi ngento enye I think we go last year I was chilling they were like oh labo moki hama niya grand bencinga lapha esigrand yabo like bankumje lapha esigrand or like hayi bazana mbona esigrand so what happened I mean I want to know like Okay, nami noba le mini ndicingayo. hayi ayikho Okay, wena mitha. okay atete umntu ufuna sichaze uba okay that training video yakho Okay. yeah Okay, ufuna simention kanjalo. Okay, yeah. Hayi wena mitha into yenzekayo. Like Lema we found out ile. Yeah, we found out ile ngalanyaka. Yabo ba okay. I'm chatting with my ex-girlfriend. Yabo, which is yabo Simon. Then ke ngoku akhathazeke alile. Yabo as out ke ngoku ngiqomba like iyalile lo mntana so like nam ukhona ubumene mena funeka ngibenzile kodwa so nama ndizililise mos yabo azoba ku same WhatsApp group eyi1 ba okay I'm same one
oyini yebo so ndaqomba ke manje double content ayidubula nyani sa right emva koko maybe after 1 hour ndimbuza Simon depost mos kai post nyani ndabe ndihlaba ngekho nyani viral sengoku wena okay you can ask so ngoku ubuqobohlukana no-EV bane wajola noLema ne bumthanda nyani uLema okanye uzama uprove ipoint okanye okay yabona mna naye begowa nami ndigowa so mna like besigowelana okay yabo ya besigowelana naturally that moment where everyone beneath him lovela yeah benganobe last nyani so wasiqale njalo Joy nganobe ne last so so wena kula video ubungakhali like serious hayi you just helping him ba okay since you are crying man ngikhale naye ingabi ngathi yeah ba like yesiba boy umuntu wami nami ndikhathi bengathi nami andifuna umloser yabo ba like yeah abona ba okay yalo mfana ke yandilela nondilela ke yabo yeah ndithi ino enxoza kula video ila moment ithila like uyancamiswana I was like hi guys it's fine well I mean I natural that I Jolani is fine guys so nguye wavumayo bokeni you can post la video yeah mate abengenoyipost ndingambuzanga because qala like ukhona mosinaye pha entoku like uyakhala like really yena yabo so mna like it's my fake part lawo yabo so like ndambuza like ndingayenza le wena nyana kuthi yakho ngeke ndabe nipost again so ke ukuxa uzibukele kula video ubukele how you feel like okutheni na like nothing andibethela nangu-Q oncinci nangu-B nangu-S nangu-A nakakade nothing uchase career wrong wena mna kumele buyi-act uyazi i-actor njalo kubathi kwe-career wrong hayi so ndiva ezinye izinto apha kuthiwa kuthiwa kwatsho wena nathele ezi-rumors because zange nayibona kuthiwa because mna I thought ibinguwe uwagqitha uLema but it seemed like izeke enye indlela ngathiwa no uLema waza kuwe ya qoko yena one text asesithi hey I'm Lema I'm your fan yabo ku WhatsApp bendingaphi mina ndiliphi disestrand ekhaya pass yabo that's why I think I put ntombazana ethi fan because ukumjida xa ubona nje because yizo nama celebrity ntombazana ethi fan cumba i-fan so which is in love nam ntombazana zapha uliba so ile wathi fan then nawe wathi kanje nayi zapha okanye nguye wathi okay now we can date okanye that him na like okay ndikusavile yabo then watsho ke ngobandi nguLema I'm staying PP yabona benimbalisela nami okay bandi lapho estrand ngoku ndawo yabo ndano bebuza ke ngo like engakwazi uzonibona na yabo ndatsho ayingakhweli taxi ba we mind waza nyani that I like how I thought like kuyaqoqa sincela ba like ndilapha endaweni ethile xa ngiqoma okay amani ngiphume ndiyojonga xa ngithi hayibona nguSimon hayibonyana like angiqana uma like akandani undazi like la wayibeyisa lo thetho ngomnye ubhuti ke ba lo muntu like apha enhloko ucinga ntoni yena xa iya kumuntu angamazi nomazi yayibona awaza nyani uSimon ke sabe siyo hey okay kwenzeka ke ngathini afey I want to know the details ngakho so into andiyazi le la kwenzekayo wena mitayili ento lapho sasecaweni zenziwa ecaweni ngabatata umfundisi abafundisi first day that's why ngithi ba like wayegowa lento wayegowa yiyo okay ibona mina like why untombazana so like in simple words like basically i-relationship yakho noLema was initiated by uLema and wena wamyeka like zange u-object zange ubone into wrong zange uthi like you let her like
le happy. Kaloku mna ndi-out mna ndiyayazi into emnandi mna endiyifunayo. But you being out, it doesn't justify the fact that wena kangibe nayo and yet abo akamazi what if ulema beyidanger kuye yena kuthena acinga uba lo ayikho out eyicingayo idanger xolo ngokukhaba emlonyeni ayikho out eyicingayo isikolo ngokukhaba emlonyeni but ayikho out ekudinga idanger when it comes sex. Yeah, so wena engqondweni yakho into obuyicinga kawucinga uba inoba lo muntu angandirobha andibulala ucinge nje impahla yaza nayo qha. Enye into bras you need to know amantombazana amajita adalelwa to take a risk first of all. Amajita is more like into inkabi bezulu inkabi like warriors, like they were made to take risk. So umjita when it comes with risk I think like twice sometimes. That's why if maneka like most of the time popinto ku genders abantu bakhaloza ukufa zindoni ngamajita because they all take risk. That's why if umuntu ongumama last ephila impilo ende more than umjita. Yabo we made natural. Ayifana amantombazana. Now you understand. And nomuntu wakho akanothi hayi. Akalothi hayi nomuntu wakho ncane noma ungamthemba kanani. Like umzekelo like ndithi ngo-Trixen yamxalela baby ngicela uzondithatha ngisendaweni. Akazothi baby kuwoke lixesha kwathini ke baby ndawoni ndiyeza ngoku. But if you met uthi kuye mayize ngo-3 Izaxela kusebusuku yibo. Usemini kanti. Sebusuku mas. But I'll pull up for i-birthday. I will be there because ndiyayifuna le Kamini nje loba. But but I think Lueba songs namajita were willing to take a risk. Like, I disagree because when izobuza uba science na echo uba is like I disagree because I feel like it depends ba ngubani ufuna ndoni. Like bakhona abantu abanesaka zabo like I'm not willing to do this because what the fuck igama lami yebo. But guess as far as ngiyesingabani so I won't like let me ask you. As umjita sange we all know how you worry you were made to protect ne do yonke le nto nesibindi. So wena if ngoku intoni ekwenza sometimes ukhe uhambe ebusuku because are you risk le bra umamela lapho we're not talking about the risk as normal. It's in the relationship bro. No, besithetha ngento yoba i-risk what we were talking about uthe uquote from wathi amantombazana because zangayicinge ulema ngokwayisiya kuye uba kungenzeka u-A no B no C ne ndazombuza mina uba yena xa ephilile why engacingi uba lo muntu why is she so willing to come to me, what if naye angafika enze u-A no B no C no D nathi into bese like i-risk bikulo context because yabo uthethe ngento ye-danger ngafaka i-risk yakho, so which is include every danger eyenzeka. That's why ndisithi kanje into lemenza aphume if you are not afraid bra uphume ebusuku awuzoba afraid about sleeping with a girl. Into ezokwenza afraid but uphume ebusuku ngo-12 uzambele online public from i-out mna umntana uba mna ndiyi-HIV into yekukhula hayi not i-out yoyika loo nto made bra different mo yamantombazana. red flag out yini ndiqala uba weki-HIV weki-TB woyikugula safety first Bra amajita that's why sifa fast, they are not afraid reckless irresponsible. Now we are not irresponsible but bra we were made like that bra, take risk bra yonke into ayinoyitshintsha bra ngamasotsha. So don't you feel like sometimes xa uhleli okweni we are 14 exes, we are 20 years old for sure ane yeah una 20 years old akucimba nama ndiplayer hayi lo mhlaba ndafika kunje wethu yeah, so anokwazi utshintsha lo mhlaba nami ndafika kunje ke nyana hayi ndafika kunje sithetha kukho time umzekelo umuntu una 17 ndo exes kodwa umuntu ngosithethayo una 14 ndo years siyazi mhlawumbe
ungxakile umhlaba lo 20 years old 14 exes yeah that's a lot abese laphi like xa usewukona 25 years ngabe ndileqe age zo sasiwam 14 to 13 to years ube nekhale yena that time usendicloke kudala yo. so let's hope but and you know so kethatha yawo futhi So since like you say like maybe uzoboleqa 40 something kanti le relay kuyo awuziboni mahlambi inoba yiyo mahlambi unothi xa ufika ku 25 bewuzaqhubeka nayo. Hayi 25 Yeah. Hayi. how bra ujidi yahleka why you laughing so bra you don't see yourself nemate yakho like the future like your current girlfriend now yo So you got it but so Okay. mita ndiyazibona mna mita yo yazibona zazibona ntombazana kwi-future zazibona nasole izibona indodwa kaloku but izibona indodwa all the time man ndinento zami man amuzi wami hayi zange ndazibona So much in this time. so ngoku ye waba i-friend you dated uLiema dated uEviwe then waqala ngoEviwe waza kuLiema uphinde waza ngoEviwe so they became friends waziva njani ngalanto yabo bezichomi like like inhliziyo yami like it was like so you were loving it okay they are friends then ngoku what made you ba after bezi friend then uphinde uyodata no Evie mina Eviwe like xa sohlukana besingohlukani ba like sisixelele ba like hayi angizophinde ngibuyele kuye yeah noba like singabe umzekelo post like ethethe izinto like ezibhede umzekelo under my name yabo like siyayazi ba why siyenza lanto yabo yeah because of kwayi relationship yethu like kuze ibe public yabo azange sizixelele ngokwethu ba now sesibe public yabo yeah heavily ya captured yenzeka yabo so that's why ke ngoku qonba like abezithomi yeah but you know mosba sometimes intombazana mhlambe mhlambe ngayinyamezela yonke into yenzayo but iba khona imini iqomba na I'm tired now then ihambe like forever yeah so you're not afraid uba okay you love most your girlfriend Yeah. undo Evie so akho afraid ba sometimes ba xa inohamba like mhlambe sohlukane nyani wena ubu expect uba sophinde sibuyelane because uzabona nela mentality ba okay for sure sizabuyelana akho afraid uba okay ngiyahlukana phela uhlukene hayi lo bendiyithi ba lo mhlaba safike unje mama bethu babejola then bajola yabo wayiphila sometimes yabo how as umuntu bakuxoxa lo okay now you are play you need to play bakuxoxa lo okay now it's time to be serious about I'm life still young now you are 20 years you can't be young on 20 I'm years still young kakhulu you can't be young suppose by now you are focusing on your life with one girlfriend 31 years Trying to build ngona life. ngizaqala build life ke ngoku brazi nyani zaqala late ni yeah Yo, wafila njani xa yenza video like a go? Yenza video after nihlukene. bendangowa nam but ndingafuni umbonisa abatshomi ndagowa yabo and ngoku like ivideo yakhe wayenza egowa like as long mna enganifaki friend do you know what I think now I think she like a hat now Nah, I don't think she's like that. she is Hayi, she's But I feel like I don't think, honestly speaking, ne, all banteta ngafumana. But I feel like dog when ukabiko kula process you hand. And for you should actually make it clear in the bra.
Mna ndingumntu open, lebra open ngobona kwam. Thetha into ayicingayo. And now she's really hurt actually. Yeah, I don't know, but that's why. But it's a podcast, it's life, it is what it is. Just She's get hurt, now. dude. Asendawo maqhubeleke nani lesinzayo. Oh, cool. Can you please check her, bro? But she's fine. All right. Yeah, utofuna imoya. Akaze andifuni uba sisicefe. Nani ngeke. Yeah. Like I you like you are target big ngayo like It's true, it is what it is. ibeki robot nansi nje yo Kalo tama ipicture wena nchallenge bra like uringiva. Ngicela ukubuza guys. Cha ngilinde ipermission udansi kamsisana. buza Yabo. manje raise your hand Ndifuna andisibuza nina guys anizuyazi lento. buza So sonke up like sonke asiyazi indlela osifila ngayo and noba like wewe wedwa shema not noleme yazi no I mean if you fuck off I mean if you like and not now yazi wazi lento umbonisa yona umuntu ozaziyo deep down inside your heart what you feel and from what you just said recently when I was born like uzibona usemncinci of which ke ngoku I feel like indofuna kuyithethile leyo so that naye angazobambelela kuwo kanye ahlale enethemba lakho ufithi wena uyazibona ungasenaye ecaleni kwakho because you can't say ujola nami and then someone asks you ba 25 like at the age of 25 uzibona uphi nami and you're like nah. I don't say anything wrong. It's he never said akamthandi. He never said that. He just believes that it's the cycle of life. What must happen will happen. He said, what must happen will happen. If it has to happen. And it's uncontrollable, yeah, bo. I do get that, but is he transparent about it? He is. Uyayazi if you alone to ba dihleli apha mna sijola nje it might happen that tomorrow, next week, next year, like anyone who's in a relationship knows that. Anyone who's in a relationship knows that. Ingxaki lento ibuzayo obvious. ngama bra sometimes as umuntu bra you do see yourself especially if like uyayithanda imida yakho you do see yourself maybe like mhlambe kuxeka kasenina 20 you do see yourself bra imida yakho ayikho lonto ba you don't see yourself as someone because sihleli apha nawe uyazibona nechomi yakho boke hayi ndim ne friend yami osabela ke siphi. It's two different things though. Nah bra It is. Friendship and relationships are nah two bra different things. there's a different intombazane yakho umuntu like was always now Relationships always disappoint njaya. even in friendships dude But they come in a different cycle. Like in a relationship, you can wake up a relationship in it's disappointing. Which me, I find nothing wrong with someone saying that I don't know what's gonna happen in the future, but if it happens, it's going to happen. If it happens, then he might end up with a friendship. Singazi friends, but I can ungavuka ngomso nje bengayibali bandi friend yakho. Still the same thing, dude. But it's not disappointing as a relationship. We born nechomi yakho ba okay. Under 25 nechomi yam, we are driving 2 cars. We have a house. Why you guys born nemuntu wakho ba okay kana 25? Sithi nomzi wethu have our own cars nabantwana bethu are living a normal life. Ndolo nzima pho uzibona. Esibabe njalo ta about life unpredictable. For forms again, like I think back in the days 10 years ago you were in primary studios balichoni and where you are now you wish is lonto khanga yenzeke nezomzekelo yabo which is ibonisa bala your life uncontrollable. So I think utamna utakle uyayichoose amuthi like akho like okay uyamthanda yena mate nena but what may happen but and akazi ukwazi ucontroller and uyatsho ba ufike le way isenzeka which is yaxawa kwabani abantu bebekhona yabo yime yabo uchilo nawe ba uthe uze primary uzibonile uyintoni ulijoni so but only ungazuzibona then into yenzeke phi phambili uthe na uzibonile ulijoni ndibona ngazuzibona umuntu wakho. The ladies in this room baza nge-social media mentality, that's why ndingafunelana. Social media ithetha ngento ba ubro is a player. Bona belapha apha kule room they have that mentality. If you listen to words that were stated here check man. If you listen to words that were stated here correctly, I can't tell you when, but it was just
you can never predict the future. Asizodlula kule topic Siyavuma kangathi ba ayizokwenzeka le. But umbuzo was awuziboni na nomuntu wakho kwi-future na. Wena you were really like seeking i-attention ka Liam when you posted that video yeni khala. Because nabo ipost kanje no ngathini into ubupost la video yeni khala. You were like bizindlela like izokubuyela kuyo kanye we like na okay hayi make ndimthi nje nimbono uzawuthini. Nah, like I swear a video ne when you out you must then send it delete mna. Yabo so like out sibe save so like I post on Twitter and up via again like viral. Yabo so like I was like come on man can you share really way man. Yabo can born ba okay izothini le way ngishare nyani take and boy share you go on comments and thing out 1 2 1 2 one minute because I was like yabo but ke nguneze comments zabo like azange zithathe ndizifake kum thathe ndazibeke back yabo because of like after you broke up with Uliema got into a new relationship. How did you feel about the relationship? Because I feel like it was more like I was yabo yam like benibavuyela kakhulu because bebenika la competition bendifuna eKaslam yabo la competition beninganayo pha kuMekas so like banika lanto yabo but ke ukubona ke ukuba computer nge strategy ke ngoku esam yabo into bayiluza ngayo ko ba computer nge strategy sam because I was forming like pha kuMekas like build like couples yabo by 4 yabo indim nemedium ibeyilela to Stokoloko nalamntana uEnhle Notho. Yabo so they stole they baba bathatha la nto ke ngokuyena bayuza ezinguye ngubuhle esona nomaxhalanga Stokoloko neEnhle. So you guys are kicked out of the picture now? No, we didn't. Besingabe bengasikhuphanga like sithina yabo sizikhuphile yabo because basebenzisa esi strategy benza sisebenzisa so which is xa ndisebenzisa nam yabo ngayengela ndlela bayisebenzisa ngayo like izaba ngathi ko ke cast like it's so wena no Medi decided noba siyazikhupha. Yeah. Okay, so yeah. So when you say like beni nisebenzisa strategy, so you mean like literally it's for you online okanye you like any mina because I don't get it because it is a strategy. Is this like you're promoting a business? No. So just wanna can you clarify Puba what do you mean strategy? Like we were like pha kuMekas emfuleni like we were doing like way like ezibukanje like yabole oh okay that's bonus podcast yabo the couples yabo couples games videos challenges questions yabo like ways and so they bathatha londo ke ngokubona bendizama uyenza bayithatha bayenza as eyabo yabo so naqomba okay I must back off beautifully long so in simple words the videos that you guys post online like are not always real. It's something that has to be there, something that you guys planned, but and then put it out there. Yeah, sometimes like it's planned, but okay, yeah, let's do this. But for Uvala nachos, like Uvala from inhliziyo ke wanezibhentethe ngwebo. I feel like you should appreciate the chance you turn. I'm not into the love and this way. You should appreciate the chance you turn when I am, especially when it comes, especially nowadays when the move money made like a staple. I can so longer just appreciate the chance of being loved and take serious. And then if you feel like this is the dead end for me, don't do it for clout, dog. Just tell them, dog, this is the dead end for us. I feel like let's be friends, do the content the same way, but let people know that we are friends. So I don't know what's deep down go, but long my final words is that is serious in nowadays. Yeah, that's all. Try to sneak you lose now. Yeah, dog. So we're not funny years back. My favorite ex yako. Favorite ex yako. Yo, tulokuqala ebhutwa nganayo.
list. But exam ngubani? I was like, nah. You would tell now that nah, but I don't know. I'm not favorite. I don't think banana is favorite ex. Banana ngamando mazana. Every girl has a favorite ex here. So each man uyazazi ba okay. Hayi suka. Cala ukulungisa. Yabo. Are your favorite ex? Yabo. But team. Sibeka nje ndononi bakhwata. Abana lokuthiwa batsho ku Facebook akutsho mina guys yabo. Uthiwa like oyidla kamnandi uyohleze ithola. Sometimes your favorite ex yam I just like what he does to my body, you know. And imthandi nemazi ba yinja sisibhanqayo yethu. But the fact that there's ba like sebenzi wakhe. I'm a feminist though. This is me being a feminist. Oh, xa nawe xa ungangena kwiza block enye into ngo. Esena 10 messages endisendayo. Kwanda kaloku benganayo intombi yakho mna sowazi apha ezivekini. Xolo. But it's fine masiqhubeleke. Malo. Ndithe masiqhubeleke. Hey. Kabe ndimazwa yabo ke amazwa. Why did you even Why umthonga wena? I don't understand. Okay, so anyone on the question? I'm like, I'm a let's go, Doug. Let's go. Anyone on the question? Because of Jordan on the most, so yeah, it makes sense for him. Why did you have to crack it? So William was. It wouldn't be William. Yeah, it didn't show. Like ngicacile ngoku. Usafuna ithethe. Category. Kwenzeka no. Okay, bengisithi fethu specifically yabo ndandi scroll up Facebook yabo ndadibana ne profile pic yalentombi inhle ndangena sandisende a friend request yak message oqala xa engaveli into message into oluthethayo yangaveli into message yaphinde ihamba yavela manje umqobo the mice so yeah yo bravo about ntsukwini honestly ba hayi bosejo this is because only poster lo muntu but I didn't know okay dabu ngabona ngoli cha kuba hayibo afufela ngifuna send a message kuphuma yeah, you see, I pretty boys, but not to come on. You see now, yeah. Let's go, woman. Anyone on any questions? You have a question? You have a question? Anyone? No one? Anything of each? Aye. Me? No question? Question? Okay, I must go to myself, which is it is fine. So I think now it is the end of today's episode, but I feel like there's something, man, we're forgetting. I don't know what I'm doing. So I'm going to the lead. I know myself. I'm going to the lead. What? Okay, so another question for Rupert. I'm creative way some go. Okay, when I say so culture in a bra like ujolela icontent okanye ujola like kuba umthanda umuntu like deep and down can you just do it for the cloud be honest bra ayu ujolela kuba ndimthando yeah so icontent isibini content yona lento nditsho ba ndifumene ngongoku kodwa okay ndivile la ifumene ngaso if like awunalo if singohlukana and then people they knew about the relationship yam bazo I mean uhlukane nomuntu wakho yebo what about eza videos azuzuko wis yeah sometimes but ke ngoku kuba fumene umuntu right ogowa ke ngoku like yabo grand yeah another thing Brian for Nibuza ukubonela way whenever we relationship like a popular like for Facebook social media whatever yabo uyawazwa umuntu wonke so awunayela fear mhlawumbe uhlukane nemate yakho
Yes, the moment uhlukana nemate yakho uyezama uplitting imate ube usaziyo they be like you are ungrand nangilapho pipi you are ungrand awuyiki lo because I feel like nowadays amamate they are scared of dating umuntu obe popular like mhlambi ngento ethile ba hayi mina ngizojola nomuntu ebejola nobani amamate amaninzi awathanda like ujola mhlambi nomuntu ebejola nobani umuntu engasajola nomuntu wakhe ongaziwayo. I think so kanye ndiyaxoka ladies. No. Yeah, so you know, awunayo la fiba. Yo, what if ngiblithi bani ngizo deny because of awunayo. Yabo. Zange yakwenzekela lo before. Don't you think ingakwenzekela? Ngithini I nabo? think it was negative umna ta. Yeah. Always positive. Positive side. Moyi man, ndifuna ubeka leyo. Yabo amantombazana sometimes yabo le nditsho ba they don't want to date umuntu ebe trend apha especially umuntu mhlambe let's just say umuntu be content creator. Yabo. Amantombazana do you abamanye they abayiminish lonto. Cha since like phoma let me just say amantombazana they date umuntu be content creator or maybe wasene mali like yonke way. Abafuna data nomuntu ekhole creator kuba bemazi ba ana uselapha egazi Ana mali. mali zonke eziwe only ayikho enye explanation noba ngaphikisa you can raise your hand whatever just a fact. I know your teen girls only date umuntu enemali only you can't say lonto but you are the one who was in nendo no mbuzo. I don't care. Anyone on questions? Ndakuphikisa. Okay, take When question. humble. One last question. When humble, unlike. One last question. So let's say Gengoku 5 years later it happens that ufune kungene kwenye relationship. Would you choose umntu popular like umntu owaziwayo njengawe okanye would you opt for someone ozoba ngowakho wena? Ozoba ngowami. Yeah, wait. Okay, I think we are done for today. Dude, Bye. go home, bro. So, thank you for watching our episode. It is still Eshe Sanga in front of your screen, and Esike there, and Taeno, and everyone else who's unsexy behind the camera, excluding one person. It is Eshe Sanga, the sexiest man in Scrande. Chocolate, vanilla, a man with the master plan, with a master plan, with a master plan. Sexy more than your girlfriend and your boyfriend in top of you. Don't forget to subscribe, comment and share. Do everything. DM us. But I'm going to DM him now for things that I don't know because I'm going to chat soon. So which is it is fine. I'm going to DM. Thank you for watching guys. Bye. See you when we see you again.